de qualité. Voilà, ok. Impliqué dans le Hirak depuis le début, Imam Abou Hirak. Donc Yahya Makhioba, membre du mouvement Rachad, et Mossab, un chercheur universitaire qui intervient dans plusieurs plateaux, un scientifique en gros. Et tu vois le Magharibi un petit peu partout, il travaille sur la Libye, tout ça. Il va nous faire un petit peu sur la Libye rapidement. Je vous donne 10 minutes, toujours dans le thème. Là 10 minutes معليش. Dans le comment. تراك شايف صار شويه عطينا غير لو كومون الان dans cette période on est à une date spéciale le 2 2020 le 2 2020 كيفاش الان on approche du premier anniversaire تاع الحراك concrétiser مطالب الحراك الطبقه السياسيه حنا كل شيء رانا دايخين الكل on a besoin de discuter ابدا بك تفضل. السلام عليكم. Bonjour. Je sais pas est-ce que je dois parler en français ou en arabe. كيما حبيت. خلط اوكي. Non, est-ce qu'il y en a qui ne comprennent pas l'arabe? نهضر اوكي. السلام عليكم الزول غنبقى في الاول. نهضر درجه ماشي مشكل. الور اخواني اخواتي بارك الله فيهم الاخوه تاع الكوليكتيف كي نوزون انفيتي اللي عرضونا اليوم يعطيهم الصحه. بارك الله فيكم انتم كذلك لكم حاكمين لا بيرمانونس بوليتيك دوبي ان ان. بارك الله في الشعب الجزائري اللي راه حاكم كذلك لا بيرمانونس بوليتيك دوبي ان ان. واش راهو يدير الشعب الجزائري منذ عام سي كيلكو شوز ديكستراوردينير. يفو با مينيميزي باسكو بزاف الاصوات راهي اليوم تتكلم وتقول باللي رانا كل جمعه كل يوم ثلاثاء نخرجوا للشارع ولكن ما كاش نتيجه. كاين نتيجه انه بزاف ناس كانوا دي بارون تاع دراهم ودي سينيور دو لا غير. انا نسميهم دي سينيور دو لا غير. اليوم بفضل الحراك وبفضل الشعب الجزائري راهم في الحبس. بالك ما راهمش في الحبس على القضايا اللي حبينا يكونوا عليهم في الحبس ولكن راهم في الحبس. سي ديجا اناكي. ثانيا العهده الخامسه ما كانش. راهم داروا لنا عهده 5 بيس ولكن عهده 5 بيس وعهده 5 ماشي كيف. راكم تشوفوا الرئيس هذا الرئيس اللي داروه هذا تبون لا بروميير سورتي ميدياتيك تاعو في مقر التلفزيون يتكلم وكلي راهو خايف علما انه الصحفيين اللي كانوا قدامه اللي كانوا يطرحوا عليه الاسئله ما طرحوش عليه لي بون كيسيون. سيتي با لي بون كيسيون, سيتي با لي بون جورناليست, سيتي با لا بون انترفيو بور ان بريزيدون سونسي اتر ان بريزيدون دو لا ريبوبليك. دونك باش تقولوا بك انه النظام ما راهوش خايف من هذا الشعب راهو خايف وراهو يحاول يعمل كل شيء باش يدخل الناس للدار باش ما تكونش يوم الجمعه ويوم الثلاثاء مسيرات سلميه. الدليل على ذلك والادله كثيره ولكن راح نجيب الدليل الاخير. هذه الحكايه اللي خرجوها عندها 48 ساعه تاع لو سوبوزي اونتر بارونتيز تيروريست اللي حكموه كان حاب يطلق روحه في الجي. دونك حتى الشعب الجزائري ولا ما يامنش هذه الحكايات. كانت اون بونكارت شفتها انا منذ اسابيع في شرشان ولايه بازا. واحد الاخت رفدتها كتبت الو الارهاب الشعب الجزائري ويخرج للشارع. يعني باش تفهموا انه الوعي السياسي عند الشباب سي ناكي. وهذا انجاز كبير لانه الكثير من المعارضين والمعارضات اللي كانوا يهضروا في هذه 20 سنه الاخرين ان سيرتان مومون وسي دي زومان ان سيرتان مومون لحقهم الاخوان ولا يقولوا احنا رانا نهضروا ولكن واحد ما يسمع فيه. ولكن الشعارات اللي دخلت في الحراك حول الارهاب حول الدستور حول الدوله المدنيه حول مكان العسكر في الدوله حول الانتخابات المرفوضه حول العشريه السوداء حول عبد الحميد مهري حول الشهداء. يعني سي لا بروميير فوا وين الشعب الجزائري سي ريابروبريي سي بروبر مارتير سي ريابروبريي سا ريفولوسيون. لأول مرة الشعب الجزائري افيتي لو 1 نوفمبر. لأول مرة الشعب الجزائري افيتي لو 5 جويي. هذه سي كيك شوز ديكسوردينير. نتكلموا مع الشباب في العاصمة تقول له مثلا بوحيرد ما يعرفوهاش. اليوم بوحيرد سي ستار في لاريدي دو شمارة وهذا بفضل هذا الحراك السلمي. 7 دقائق. دونك يعني باش يحاولوا يفهمونا انه هذا الحراك ما جاب والو. نو لأن المعركة معركة وعي كما قال السي أحمد بن محمد اللي راهو اليوم في لا ريزيدونس سيرفيي قالها دوبي 10 المعركة معركة إعلامية. لا باتاي سي اون باتاي ميدياتيك. لا باتاي ميدياتيك on l'a gagnée. Maintenant on est en train de gagner la bataille de la conscience politique. Et cette population هذا الشعب 80% منه حتى 85% منه il est conscient politiquement.
plus conscient que certains peuples européens, sachant que même je vais dire, même le spectre de la violence, même le spectre du terrorisme est utilisé dans les sociétés occidentales, dans les sociétés qui ont des racines démocratiques. Le même spectre est utilisé en Algérie, mais ça ne marche pas. Pourquoi ça ne marche pas? Parce qu'il y a eu une guerre civile, il y a eu plus de 250 000 morts, et puis il y a eu autant de manipulations que de morts, et cette population a compris les enjeux et a compris ceux et celles qui tiraient les ficelles de la violence politique en Algérie. Ça c'est un acquis, alhamdoulilah, نضمن الحراك. Maintenant المستقبل. أنا نجي هنا بالك نقول واحد الكلام بالك ما يعجبش الإخوان لأنه صرا ان ديبا دوبي 3 سيمين سمعت به حول كلمة الحوار. شوفوا إخواني أنا راني في حركة تسمى بأنها حركة راديكالية. الحوار مع هذا النظام في هذه الظروف وكما حب هو لا، ولكن ما نزلناش نغلطوا أنه كلمة الحوار بالألف واللام نقولوا مرفوضة كمبدأ نو، لأنه كل أزمة سياسية حتى الثورة التحريرية في الجزائر الاستقلال كانت حرب، ولكن في الأخير لافلان et le gouvernement français se sont assis autour d'une table à Évian. Donc كل تفاوض بارك الله فيك. je suis d'accord خلينا الكونتكست انه هذا تبون واللي جابوه العسكر اذا كان رئيس تاع الصح انا عمري في حياتي ما شفتش رئيس انتخبوه بين قوسين اليوم غدوه يعيط الحوار. لا، رئيس منتخب يبدا يطبق البرنامج تاعو اللي ينتخبوا عليه الناس، ولكن هو فاهم بليك ما انتخبوش ما عندوش شرعيه عفوا. حتى الناس اللي جابوه على بالهم ديك الازمه السياسيه مازالها في الشارع، داروا انتخابات، خرجوا الخوف تاع الارهاب، داروا كلش، ولكن الشعب ما طلقش. استثمروا في رمضان، استثمروا في الصيف لي فاكونس سكولير، ولكن الشعب ما طلقش. وهذا الشيء ماشي غير احنا رانا فاهمينه، حتى هما راهم فاهمين، وهما باش هم يعيطوا للحوار على بالهم عندهم دو كريز ماجور. Il y a une crise politique, elle est là parce qu'on ne peut pas gouverner un pays tout le temps avec une population dans la rue, c'est pas possible. D'accord? Et la deuxième crise qui est en train de montrer son spectre, c'est la crise sociale et économique. اليوم عندنا on a une révolution politique qui est الحمد لله non violente. خوف أن نوصلوا le conflit politique ne soit pas réglé, en même temps on arrive à la crise sociale. احنا ما راناش ثورة جياع، ولكن الشعوب داروا ثورات جياع ماشي عيب، لأن الإنسان كي يجوع يخرج للشارع بيحاول ياكل ويوكل ولاده. احنا رانا نقول لهم réglons le problème politique maintenant tant que la crise économique et sociale n'est pas encore là. Parce que la crise économique et sociale qui va arriver, on ne pourra l'affronter qu'en étant unis. يعني le front intérieur algérien يكون متوحد. بصح هذا الشعب باه توحدوا لازم تعطي له حقوقه السياسيه. لازم يعرف انه ما يروحش يدير مسيره وتديه الحبس، انه يدير اون بونكارت وتديه الحبس، انه يهضر في تليفون مناضل مع مناضل لي ار جي ولا لا بوليس بوليتيك تسمع فيه. دونك تو سا يدخلوا كما قال الاخ في التفاوض. حتى المصطلح عندك الحق. التفاوض على واش؟ انا نشوف انه الجيش الجزائري العسكر هذول اللي راهم الان القياده ما راهيش حابه تطلق منصب رئيس الجمهوريه. دايور هما ils ont tout fait pour faire des présidentielles. ولكن راهم يلمحوا انه راح يكون انفتاح، انه راح تكون ساحه سياسيه جديده وتكون ان نوفو بيرسونيل بوليتيك اللي راح يقدر يدخل المجالس المحليه وحتى المجلس الشعبي الوطني، حتى لو بوفوار ليجيستاتيف. ولكن سا نو ريغل با البروبليم. حنا واش انا نقولوا لهم؟ حبيتوا ديروا من هاد الخمس سنين تاع تبون مرحله رئاسيه انتقاليه ما كاش مشكل. باسكو ان سارتان مومون كونت يون نيغوسياسيون انت تطلق شويه هو يطلق شويه باش تلحقوا الحل الوسط. ولكن باش تعاودوا ديروا لنا انتخابات تاع مجلس شعبي بلدي ومجلس شعبي ولائي، le président d'API, le président d'APC n'a aucun pouvoir et que le préfet désigné par l'administration a tous les pouvoirs, c'est pas possible. Pour qu'on rentre dans une bataille ou dans un jeu politique avec l'existence de la police politique, c'est pas possible. La police n'est pas censée surveiller les hommes et les femmes politiques, n'est pas censée surveiller les militants, n'est pas censée agréer les partis politiques et les associations et les syndicats. D'ailleurs, même la terminologie de l'agrément, c'est-à-dire que pour un Algérien ou une Algérienne puisse faire de la politique ou du travail associatif ou du syndicalisme, elle doit être agréée par le ministère de l'Intérieur. C'est pas possible. Notre agrément, on le dit au sein du mouvement Rachet, notre agrément, c'est notre existence. On est algérien, donc on est agréé. Comme ici en France,
n'importe quel citoyen français a le droit de créer une association, un parti politique, sans attendre l'agrément du ministère de l'Intérieur. Il informe le ministère de l'Intérieur, il y a des statuts à déposer, ce qui est normal, mais que le ministère de l'Intérieur s'octroie le droit d'agréer un groupement d'Algériens يقول لهم عندكم الحق ولا ما عندكمش الحق ديروا السياسة ولا عندكم الحق ولا ما عندكمش الحق ديروا النقابة، هذا غير ممكن. وهذا من سلطات البوليس السياسي. البوليس السياسي في الجزائر هو اللي يدير لافيش بلو. بالك الناس كانوا عايشين في الجزائر يعرفوه. باش تكون صحفي في التلفزيون ولا في القنوات الرسمية لازم لافيش بلو تخرج كلين. باش يعطوك حزب سياسي كيف كيف، باش يعطوك جمعية كيف كيف. يعني بأي حق un agent des services ou un agent des RDRG, de quel droit il a le droit de juger les Algériens? Est-ce qu'ils sont aptes ou est-ce qu'ils sont capables d'avoir un parti politique ou devenir un journaliste, même de devenir haut fonctionnaire dans l'État? Cet état de police politique qu'on veut détruire, mais auquel on veut mettre fin. Parce que حتى كل المجتمعات الشرقية السوفيتية اللي مشات بهذه الطريقة ما نجحتش. ورانا نشوفوا اليوم يعني حتى اوروبا الشرقيه ما رانيش نمدح الاتحاد الاوروبي، ولكن شوفوا مثلا لا ار دي اي لا اف لا ستازي دارت كوارث. اليوم في الجزائر هاد لي ميدسان وهاد لي زانجينيور وهاد لي جورناليست اللي راهم في الجزيره وفي البي بي سي واش هربهم؟ سي با كون كيسيون دو سالير، يا une question de climat de travail. La police politique elle est présente dans les communes, dans les daïras, dans les wilayas, elle est présente partout. Je vais conclure. Donc la solution politique elle doit être négociée d'une manière pacifique, mais la condition sine qua non c'est quoi? C'est la dissolution de la police politique, d'accord? Et que l'armée, l'état-major accepte une transition négociée, calme, et avec un calendrier bien défini تدخل للكازيرنا. وماشي عيب أن الجيش يدخل الكازيرنا. C'est pas honteux pour une armée de s'en tenir à ses prérogatives purement militaires. ماشي عيب، هذا وظيفة الجيش. عيب أنه الجيش يدير السياسة. عيب أنه الجيش يدير منطقة من منطقات البلاد عدو عليه. عيب أنه les jeunes après 57 ans d'indépendance يخرج للشارع ويقول جينيرو على بوبال. هاو العيب. أنا عيب أنا كي نسمعها سون في با بليزير. باسكو على بالي أنه هذا جيش بلادي مهما واش اختلفنا معاه يبقى جيش الجزائر. دونك حنا باش نخرجوا من هذه الأزمة لازم الجيش تاعنا يفهم أنه مكانته ما راهيش في السياسة. وهذا التسيير التسلطي الأمني للجزائر منذ 62 دانا الكوارث. جابنا بوتفليقة وماشي محال يكون هذا بوتفليقة تبون بوتفليقة بيس، لأنه ما عندناش ضوابط باه نراقبوا. والسلام عليكم. سامحوني. Attends, concrètement, merci à toi, on n'a pas fini. Yahya, une question Yahya, parce que t'as pas répondu à la question. ما جاوبتش على السؤال. ايوا شوف كيفاش exactement قلت لك le 2/2/2020 انا le 2/2/2020 concrètement comment وحركة رشاد اللي حركة انا راك فيها كيفاش راه تشوف في المستقبل هذا مع الاحزاب المتواجده. احنا صباح تكلمنا الان كاين اللي يقول لك الاحزاب هذه فشلت، كاين اللي يقول لك يفو غاردي الاحزاب اون بو با فار ان ديموكراسي سو احزاب. تكلمنا على الباد وش اللي داروا تاع الباد المره الاخرى. des gens ont critiqué, des gens étaient pour, dans l'ensemble beaucoup de critiques. Justement c'est la question. شرب الماء parce que الكيستيون هذه صعيبه. Donc انتوما رشاد اللي بالك entre temps tu permets de répondre par rapport à ça, on vous taxe de patati patata. علاش ما تحضروش هدرنا على الاحزاب السبعه. on est dans le plat justement. On fait pas de pub pour les partis politiques, mais on est obligé de citer. Quand on cite le PAD يقول le PAD نقولوا الFFS. قبيله هنا كان جماعه يتكلموا على الFFS وعلى RCD. C'est pas pour les citer. C'est des partis qui sont là. On est d'accord, pas d'accord, il faut faire avec. Anna, pour l'instant, je me dis, kiffe les partis politiques, c'est une situation qui est là, il faut qu'on trouve une solution ensemble de cette situation. Tu fermes tes yeux de gouler Tebboune Makanch, ou là tu fermes tes yeux de gouler parti Makanch, c'est pas une solution. Donc je les mets pas au même degré certainement, il faut pas, voilà, كل واحد يخدم خدمته ومسؤول على خدمته. Donc رشاد واش محلها من الإعراب وكيفاش تشوف هذا الحل؟ اولا الحل لازم يكون ما بين كل الجزائريين ما كانش اختلاف ايديولوجي. يعني الخطر le danger aujourd'hui consiste à commencer à parler d'idéologie. لانه الشعب الجزائري لا كل واحد عنده الايديولوجي تاعو بيان سور. اون سي كي الشعب يعرف من هو من. الشعب يعرف من هو من ولكن commencer à fractionner الحراك
par des cloisons idéologiques, ça c'est la destruction du Hirak. Parce que je vais citer un nom, Toufik, le général Toufik. Comment il a pu gouverner 25 ans en Algérie sans que son règne ne soit dérangé par qui que ce soit? Pas ceux qui ont 30 ans. Parce qu'il a cloisonné l'opposition algérienne dans des tiroirs, hada islamiste, hada social-démocrate, hada laïque, hada berbériste, hada arabo-baptiste, etc. Et même les islamistes, كان الجزء كان الإخوان كان السلفية، السلفية كان العلمية وكان etc. وهو قاعد يتفرج في البيرو تاعو، يتفرج في الجزائر en train de se détruire. Les Algériens en train de s'entretuer. Donc l'idéologie existe, la différence idéologique existe et elle doit exister. Dans toutes les sociétés vivantes, il y a plusieurs idéologies qui vivent ensemble, dans l'harmonie, dans le respect du droit et de la démocratie. Mais maintenant, on est héritier d'une guerre civile. Ça, il ne faut pas l'oublier. Et les blessures sont encore là. الجرح مازال محلول. نبداو نحكيو على الايديولوجيا دوك نعاودو نتقاتلوا. بالك ما نتقاتلوش بالسلاح، من نتقاتلوا بالكلام، وهذاك الكلام راح يقتل الحراك، واذا مات الحراك تزيدوا نستناو 20 سنه ولا 30 سنه اخرى. هاو لو دونجي. ولكن الاحزاب السياسيه، انتم اخواني اخواتكم هنا، ماشي انا نلعب ضعيف اللي نقول لكم وراه اللي كان مع النظام وراه اللي ما كانش مع. دايور ان دي ليدر دي بارتي بوليتيك entre parenthèses islamiste est venu à la République, il s'est fait chasser. يا هل ترى هذوك الناس حنا قلنا نروحوا نحاوزوه، الشعب يعرف. ولكن هاد الناس يزيكزيست. دونك اللي حاب يحط يده في يد الشعب ويبني الجزائر المستقبل وفي اطار يتنحاو كاع ça veut pas dire dissoudre les partis. Mais ça veut dire que les partis politiques existants qui ont fait les affaires du régime durant les années 90, on doit leur dire les vérités en face. Tu as participé à tel gouvernement, tu as légitimé les meurtres, tu as légitimé les massacres, ou tu as même commis des massacres pour certains. Il y avait des députés qui étaient seigneurs de guerre durant les années 90. Et je peux les citer, mais c'est pas l'endroit. Mais ça, dissoudre les partis politiques, c'est en même temps dangereux. Parce qu'on ne veut pas créer une société monolithique, c'est pas possible. On ne peut pas réclamer la démocratie et vouloir casser les partis politiques. On veut ouvrir le jeu politique. Et que là, on a 60 partis. Demain, si on doit avoir 2000 partis, c'est pas un problème. Il y a des partis politiques en France qui ne sont connus par personne. Mais c'est des partis politiques. Après, ce qui va faire que les partis soient connus ou pas, c'est le jeu, c'est la bataille politique, c'est le jeu démocratique. Que tout le monde puisse se présenter devant le peuple algérien, présente son programme, ses idées, et c'est la population, dans son droit démocratique, qui va faire le tri, qui va faire c'est au peuple de faire le tri. Oui, bien sûr, mais parler de dissoudre les partis, ou les partis يتنحاو كامل، il faut qu'on soit prudent. لأن هاد الأحزاب راهم الأغلبية فيهم، لأن هذه الأحزاب الأغلبية فيهم هي جزء من المشكلة وليسوا جزء من الحل. ولكن أنه نعيطوا أنه الأحزاب يسوا ديسوا أو ميم طون كو لو ريجيم، نو. خليوا الشعب في الديمقراطية إن شاء الله راح نبنيوها في الدولة المدنية، سي لا بوبولاسيون دو فير لا ديكونتاسيون بوليتيك، ماشي حنا. فوالا هذا هو الجواب. اسمح لي برك لو 20 عام من الحراك. إخواني أنا هضرت واحد الهضرة عندها سمانة، قلت انه à chaque fois que les Algériens essaient de se réapproprier la rue, ils nous sortent l'exemple syrien et libyen. À juste titre, pour vouloir manipuler, chacun le fait à sa guise. Si le prix سامحني لا كاين اللي يخاف على الجزائر، ما عنده الحق يخاف على الجزائر، ماشي مشكل، بنيته يخاف على الجزائر. ولكن سي لو بري اذا كان الثمن اننا نريحوا عامين في الشارع ولا 3 سنين في الشارع باش بلادنا ما تروحش الحرب اهليه ونديروا التغيير السياسي، خلصوها. ورا المشكل كوا البروبليم لي زيني تاعنا 7 سنين وديرنا كانوا يموتوا، حنا رانا باسيفيك الحمد لله. ميم اون فاس يا une répression, mais pour ceux et celles qui ont connu les années 90, on ne peut pas comparer ce qui se passe aujourd'hui avec les années 90. donc نقبلوها. même si des frères et des sœurs يروحوا للحبس 3 mois 4 mois وش عليه، même si des Algériens عايشين هنا ما يدخلوش الجزائر عامين 3 سنين 4 سنين، c'est le prix à payer. mais il faut qu'on reste dans la rue, mobilisé et surtout non violent. Et c'est le prix à payer, je pense.
tu restes avec nous. On va passer à Moussab. Les questions, vous les gardez juste après. Vous posez les questions à deux, parce que Moussab il doit nous quitter, donc il doit intervenir rapidement. Et les questions, l'As'ila Jama'a juste après. Attaque ça. Salam alaikum, salam alaikum. Donc je vais essayer de rentrer directement dans le vif du sujet. En fait, c'est deux mots intéressants qui sont Ma'arakat al-I'lam et Ma'arakat al-Wa'i. Mon constat est que Hadoma, ils sont gagnés. Ma'arakat al-I'lam, c'est gagné parce que on a Hirak qui a inventé son canal, ses canaux, les réseaux sociaux, les gens qui nous filment. Ma'arakat al-Wa'i, la conscience, la conscientisation est très élevée dans le Hirak.